Hello everybody, good morning, good afternoon, good evening, anywhere you are. I'm back again. Na me be that your girl wey dey talk truth. People wey know me, know me as that girl wey dey talk truth. If you first see my video, please subscribe and don't forget to click like. Thanks for your subscribing, thanks for your like, and thanks for your comments. One love. Mo go straight to the matter. Wetin I wan talk about today, because me, e get video wey I go see like this, I go just dey pissed off. You understand? And me, I notice one thing about Nigeria. We dey like use any opportunity wey dem give us. Any rank wey we get, we go wan take am oppress the poor. We go wan take am oppress person wey no get that rank. Wetin make me dey talk, wetin make me wan do this video be say, na because of one girl like that wey the video dey go viral sha. One girl wey army beat. The army wipe am kopoko for hand because of say e no greet am. So na him the girl come dey talk say, "How I go take greet you? Why I go greet you?" As in, na because I no greet you, na him make you wipe me kopoko. So this thing, I come feel somehow bad, because me, I no know where army job na make person dey greet you. You see one thing about we Africa, especially Nigeria, because na Nigeria me I know say respect, you must respect your elder. Na there I know say that respect, e dey enter many people head. How I go take respect you? No be you dey give me food. No be you be my papa. No be you be my mama. No be you dey put food for table for me. So how I go take respect you? Eh? So the one wey come even pain me pass na that army. I no know whether na respect army dey find. Abi how you wan make that girl take respect am? Because me, I no understand. Na sure, sir. Na you go take respect am. Me, I no understand. Me, I no know why e be say, any opportunity wey dem give anybody for that Nigeria, you go take am oppress person wey no fit talk. You go take am oppress the poor. In fact, you go take am oppress person wey you know say him better pass. Eh? You see, oh my God, oh my God. Those days wey I dey grown up, eh? Because I grown up in a mix. You see, if they call say mix, Yoruba, Hausa, Igbo, how they even dey call am. You see as Calabar, all those things, all those Nigeria. I grown up in a place wey be say na mix. Eh? I know them army before as good person. I know them as good person. In fact, if you get problem, and you wan make that your problem, make it a truthful settlement, just waka, sofri sofri waka go meet army. They go settle your problem. They go settle am. Me, I prefer those days, I prefer make army settle my case. I prefer am those days because that is the way they take dey do their job. You go even like am. You can never mess around with them. So if I come dey see wetin all this army dem dey do for internet, the thing go come dey, I come dey wonder, abeg, abi this army dem dey dey too? Because me, I no understand. Abi dem dey too? Abi I no just understand, because if na the army wey me I know when I dey grown up, no be the army wey I dey see now. No be him be now. Because me, I no know wetin concern agbero with overload. Wetin concern they greet you, they no greet you, because I no understand. Eh? This guy now wey flog this girl, shebi na him supposed to protect the girl. If e get anybody wey wan oppress that girl, shebi na him supposed to protect am. Na him come dey overpower that girl. Maybe he toast that girl, that girl no gree. Na him make am do that thing for am. Eh? You must respect your elder. Na him make us dey inside bondage till today. Which elder sef dey dey respect? I even see the army boy wey flog the girl sef, eh? I no see any elder for him body. Eh? I no just understand. I no just understand. Things for that Nigeria, e tire me o. E tire me. Apart from only army, in fact, ordinary person sef go dey find respect for your hand. Ordinary person go dey find respect for your hand. Why I go respect you? Abi na you dey give me food? Why I go respect you? Ordinary person go dey find respect for your hand. You must respect your elder. Like say you know when they born the person. Like say the day wey the mama dey born the person, na two of una follow come out. That is, e dey there, e dey watch when they dey born am. Eh? Make una dey give una sef brain with this respect. Respect is a respect cook. About they dey call am, say man no go speak English, wey go break my phone. Make una dey give una sef brain. You must respect your elder. Na in Nigeria be like this till today. No talk to your elder. Na in Nigeria be like this till today. Imagine. Imagine army too want make dem greet them. Eh? And na one person dey spoil others. Because na army im be, na uniform of army im wear. So e don take am spoil another army. So if dem dey call that one now, if dem dey call, if somebody dey call that person name, dem go call am army because na wetin he wear. Na so I see one, if you see the smallie, because he wear army uniform, na so e dey beat person wey big pass am. Because he wear army uniform. Una no know say with that una uniform, na use am, una supposed to use am protect the citizen. Eh? In fact, make I end my word for here before I go even vex talk wetin I no wan talk. I love you guys. Eh? One love. If you first start my video, please subscribe and don't forget to click like. One love. Thanks for your comments and thanks for your like and thanks for your subscribe. One love. Bye, dear. Bye. Bye.